Pertanyaan aneh Arab. Nih. Apa lagi lu masih belum habis itu? Gila lu. Ikan batuk apa enggak? Gitu. Cut. Ikan batuk enggak? Ikan batuk gak? Kalau binatang mamalia kan iya. Ikan nggak bisa batuk. Oke. Batuk itu mekanisme paru-paru, sedangkan ikan itu punyanya insang bukan paru-paru. Ya nggak bisa. Gitu nggak bisa ya? Tapi Mereka punya versi sendiri. Punya apa? versi sendiri. Apa namanya? Buka tutup mulut cepat buat bersihin insang. Nyibasin insang kalau ada kotoran atau parasit. Kadang kelihatan kayak tersedak, tapi itu bukan batuk. Kalau temen lu nanya lagi aneh-aneh kayak gini, jujur aja.